Irung gitu. Asli awal ikan kesel ikan. Bener pura. Masuk dong. Cekret. Ini pasti ini tuh. Gua ada kesel lagi. Mata-mata ini. Bos. Wah, ketemu kilo foto. Yan dia. Ala tapos ko kay Ratilom ko. Mana pa ya? Kancaan ay malah mo sa mong turo ra kancaan ay. Dapat ko saya, lagi ya pwede tuloy ya. Alam mo. Tuloy. Lagi ta sigo ako rong play. Ako sago man. Kasi lares ba. Imbak san man yo. Ha? Kan.